Hola, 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 ¿cómo andan? ¿Todo bien? Bueno, hoy vamos a trabajar con el sonido, así que hay que escuchar muy bien. Vamos a escuchar sonidos de animales y tenemos que ver qué animal es. ¿Estamos? ¿Estamos listos? Vamos con el primero, allá vamos. ¿Qué animal es ese? A ver, vamos a tomarnos un ratito para pensar. A la una, a las dos y a las tres. Es un perro. Muy bien, fuerte aplauso. A ver, ¿este qué animal es? A ver, pensemos. A la una, a las dos y a las tres. Es un mono. Bueno, y a ver, este otro, ¿cuál es? Ese me parece conocido. A ver, pensemos. A la una, a las dos y a las tres. Es un lobo. Y a ver este. Ese me dio miedo. ¿Qué será? A ver, a la una, a las dos y a las tres. Es un león. Muy bien. Y ahora, vamos con el último. ¿Estamos listos? Escuchemos. Este difícil, a ver. ¿Qué será? ¿Qué será? A la una, a las dos y a las tres. Un conejo. Fuerte el aplauso. Bueno, espero que les haya gustado, ¿sí? La próxima clase vamos a ir trabajando con más sonidos, de instrumentos, de otros animales, de cosas cotidianas. ¿Sí? Les mando un beso volador y nos vemos en la próxima clase. Chau, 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 chau.